Nie gadaj. Kamerujesz. No to nie ma do rzeczy. Głosem czy bez? Co cię boli? Nie. Chciałem się spytać, No, bo ty kiedyś na Facebooku wystawiłeś zdjęcie. Masz córkę Karoliny? ja. Moja córka. Twoja córka. Przewoda, To tak? jest ta, co z tym fosforem tam? Ja. Dobra. Jeśli idziesz w niedzielę do tego, Ja wiesz co, ja mojego ojca wyślę. Ja też Gisela jadę, wiesz. wiece ważniejsze, no. Drodzy goście, witamy serdecznie na obchodach 55-lecia naszej instytucji. Nim jednak zaczniemy, obejrzyjmy wspólnie film promocyjny przygotowany z okazji naszego, można powiedzieć, wspólnego święta. Zapraszam. Aha. Oho, sorry, winę tu. Nie, ja się... Nie, ja wolę stać. Jest mi kiedyś posadzą, na razie wolę stać. Architektury rezydencjonalnej XIX wieku na Pomorzu.